Doktor, hoćeš, jel? Svoje vodno. Neš ti pojma, budalo moja, gdje ti ideš. Strahovi su čudo. Kad se kerpoji veterinara. Gdje idemo? Idemo da primiš bocu. Jel? Čino, hoćeš bocu primiti? Nisi slušao. Kad ne slušaš, ideš doktor. Sjedi tu. Sad se treseš, jel, kad si kod veterinara, ha? Gledaj sa panike. Šta je Čino? Nekad si bio mangup. Sjećaš? Sjećaš? Treba zbog kera izgoriti pizza. Hej, što mi pizza izgori. Što me košta 83 eura. Evo, majko, mogao sam otići u restoran. I šta je na kraju bilo? Evo, pas mater napaljenu, nanjušio kuju koja ima tjeranje. I on se sad tresi zbog toga što ne može nju naći. Evo ti pas mater.